De nouvo mon zwenn zot pour nou bann nouvel spor, dominen par 11yenm Eco Friendly Marathon, me mon pou konmans avek laboks kot Kelly Agnes in ranport meday lor dan konpetisyon ki ti pe fer Mozanbik. Kelly Agnes ki bokse dan kategori plis ki 91 kilo ti fer viktwar par knockout dan dezyenm round lo en bokser Sid-Afriken dan final yer swar. Byensir, sa i dezyenm meday sa bokser konmansman sa lannen, apre ki ti ranport en bronz dan tournwa India Open pli boner sa mwan. Lot bokser Seselwa dan sa tournwa Mozanbik, Adrian Volcere, li ti perdi dan semifinal son kategori 64 kilo. Sa de bokser pou retourn dan pei demen. Byensir, pli gro aktivite sportiv ozordi i 11yenm Eco Friendly Marathon. Pour dezyenm lannen konsekitiv, se en Seselwa ki'n ranport lakours maraton pour bann zonm. Ozordi, se Nick Baldwin, pli renonmen dan triatlon, ki gran venker. Antretan, Gino Bell, ki ti fini premye lannen pase, sa fwa si in fini dan trwazyenm pozisyon. An tou, 35 zonm ti pran par dan sa 11yenm edisyon maraton. I annan ti pe fer zot premye partisipasyon, tandis ki lezot se zot dezyenm fwa dan en tel levennman. Osi prezan ti plizyer nasyonalite, Alman, Ameriken, Malgas, Koreyen, Angle, Sid-Afriken, Sinwa, Zapon, osi byen ki Seselwa. Selman ladan lespri zot tou esey batay dir dan sa 42.195 kilomet, vedir en maraton. Alors la, parkour ti preski dir parey lannen pase, sorti Beau Vallon al Bel Ombre, apre retournen an pasan par Glacis. Ti en letan ideal, soley pa ti la, donk ti napa sa lasaler, me lapli par ler ti osi la, vedir en pti pe pli dir la pour bann konpetiter. E moman ki group i konmans kase, Nick Baldwin i mont devan, selman atlet ki fer triatlon, anefe i fer li trwa kalite spor, sa i bisiklet, naze, osi byen ki talye. Nick ti pe fer son premye partisipasyon dan Eco Friendly Marathon, tant en pti pe son sans, gete kwa ki kapab ofer. Anefe, ti parey en sesyon lantrennman. Depi la, ti annan en sel keksoz an tet ki Nick ti pou fer, esey tenir sa pozisyon avek bi ki deza fini pran apepre plis ki 3 minit lo lezot partisipan. Dan dezyenm plas sa letan, konpetiter ki ti la lannen pase, Sid-Afriken Beniamino Pellegrini, li anefe in gard byen son randevou. Laplipar bann ki partisip premye fwa dan sa konpetisyon, bann etranze, pa mazin vin en dezyenm fwa. La, dan son lespri, ti senpleman kontant li avek kwa ki ti pou kapab fer. Dapre li, tay dan paradi i touzour en keksoz ekselan. Sa Sid-Afriken ti pe byen fer son lakours, touzour pare pour donn bann pti konsey lo semen. Touzour ver an desandan pour direksyon lavil, dan trwazyenm plas ti Gino Bell, venker dan 10yenm edisyon Eco Friendly Marathon. Bell ti konn tre byen ki ti annan pour fer pour li esey petet zwenn sa de partisipan ki ti pou devan li, me fodre dir la, se ti ankor en atlet for menm, solid, Nick. Alors, se doub travay lo Bell. Glacis, Anse Etoile, anvil, apre se ti ron pwent Palais des Sports, landrwa vire pour retourn ankor Beau Vallon. La kot Palais des Sports, Nick ti'n pran li apepre 1 erdtan 19 minit 50 segonn. Vedir lakours ti pe byen pour li, selman la ti'n met li konman favori. Fodre fer resorti ki plis ki 10 minit pli tar, dezyenm konpetiter dan sa maraton i ariv kot Palais des Sports. La, se ti sa Sid-Afriken Pellegrini. Li ti pe fer sir ki gard byen son dezyenm pozisyon parey lannen pase. Lafason ki lakours ti pe ale, ou ti a krwar ki nenport ki ler ki Bell, venker lannen pase, ti pou pas devan Sid-Afriken ki ti bat li an 2017, me Pellegrini pa ti anvi sed laplas fasilman, i ti anvi gard son dezyenm plas, retournen pour al Glacis, apre selman la pour al fini kot ti konmanse Beau Vallon. Dan lakours, nou zwenn pli vye partisipan, Brent Rieger, Ameriken, 68 an. Fodre note ki pli zenn partisipan dan sa maraton i Gino Bell, li aze 22 an. Nick Baldwin ti annan zis pour gard son konsantrasyon akoz lezot ti vreman lwen deryer li. Pozisyon ki pa sanz ditou, ankor se ti Sid-Afriken ki ti pe gard byen son dezyenm plas. E dan trwazyenm plas, Gino Bell pa ti pe kapab trouv sa bon performans parey an 2017. Kot lane arive, landrwa ki fer Regatta Beau Vallon, Nick i pran li 2 erdtan 55 minit 10 segonn pour termin son premye Eco Friendly Marathon lo later Seselwa. Really difficult. I expected it to be tough. I came here with a goal to try and get as close as possible to Simon's course record of 2:37. So I went out trying to hold that pace. I managed for about the first 15 kilometres. And then from 15 to 20, I had a really bad patch and I lost some time and I really started to slow down and I wanted to stop. And I suffered on the section through town, past the clock tower and back. Plis ki 50 minit pli tar, Pellegrini, li ki lannen pase ti fini dan dezyenm pozisyon avek en letan 3 erdtan 4 minit 41 segonn, i gard ankor sa dezyenm plas avek en letan 3 erdtan 4 minit 50 segonn. An 2017, son letan ti en pti pe pli meyer. You know what, like, I started out too fast. I was sending it because, like, I was trying to catch up to Seychellois in the yellow vest. He's a great runner. He won last year. So I was burning it. And then I realized the second half, after the turn, at about 23.5, I burnt it a little too much. So I was dying. But I managed to hold on, I think. So, you know, that's good. Yeah. Dan trwazyenm plas, Bell, venker lannen pase, son letan ti 3 erdtan 3 minit 27 segonn, en pe lwen avek sa performans. Label i fini avek en letan 3 erdtan 27 minit 51 segonn. Lannen pase ti napa okenn profesyonnel pour tay ek mwan. Sa lannen i annan de boug profesyonnel, Pellegrini avek Baldwin. So, mon ekspekte zot pli for ki mwan. Pa ekspekte en bef ki pe manz zerb pour tay avek en bef ki pe tay lo track. Definitivman zot pou pli for ki mwan akoz zot profesyonnel. Bon, mwan atlet ki pe train, me anmenmtan bezwen travay shift. Minwi mon bezwen leve al travay, leve bomaten jog. So, definitivman performans pou desann. Lannen pase mon ti sorti premye, personn pa'n get mwan, federasyon pa'n get mwan. Napa dimoun ki get mwan, mon'n al zis konpetisyon Naibi, apre mon'n al enn Sid Kore, konman mon pri. Apre napa nanryen ki'n arive. So, si nou pa pous zenn atlet, pa pou gannyen zenn atlet. La i reste zis mwan, atlet Seselwa ki dan maraton pe fer byen pour lemoman, me mon letan osi pa bon pour la ozordi. So, ou ekspekte pour dir keksoz pou desann. Sa lannen ki la si pa ganny pouse menm, definitivman lannen prosenn mon ganny pa pran par. Reste avek sa menm levennman, bann atlet Seselwa pa'n kapab fer en double dan maraton parski pour bann fanm, se en atlet sorti Letazini, Brittany Powell, ki fini gran venker. Meyer Seselwa pour sa lakours pour bann fanm ti Anna Barra, ki ti fini trwazyenm. 10 partisipan fanm ti dan sa lakours maraton, parmi sete Seselwa Anna Barra, ki lannen pase ti termin dan katriyenm plas. Alor Barra ti'n vin tou avek en lespri pour rod en meyer pozisyon. Toudswit dan sa lakours 42.195 kilomet, annefe la parkour ti pou parey pour bann msye, napa okenn sanzman lo kote larout. Ameriken Brittany Powell, li i pran kontrol la avek bi esey rod son premye viktwar dan son premye partisipasyon Eco Friendly Marathon. USA! Yep. Lot partisipan ki pe osi mazin parey ranport sa lakours ti Yang Yong, li osi sete son premye partisipasyon dan en tel konpetisyon. Annefe pour zot, sete get en pti pe kwa ki sa maraton Sesel i ofer. Pour Anna Barra, li, pandan sa letan lakours, i ti pe gard byen dan trwazyenm pozisyon. Annefe pour Anna Barra, menm si ti konn deroulman sa lakours, fason ki i ete, kote ki annan montanny, kote ki annan desant, me kantmenm sa, Barra ti pe soufer bokou la dan sa lakours Eco Friendly Marathon. Alor, sa les Ameriken Powell domin byen sa lakours avek bi ki san dout ti mazin fer en meyer performans. Wong pa ti pe mal tape, li osi dan lespri esey mont an tet, me sa ti pou bokou difisil parski lekar ki sa enn premye ti'n pran kont sa enn dezyenm ti kantmenm ase lwen. Dan lot kote, pour Seselwa Barra, sete senpleman tenir pour kapab termin sa lakours dan en meyer pozisyon. Sa Ameriken ki pe travay Rwanda pour termin sa lakours dan premye pozisyon, la letan Powell pour 4 erdtan 25 minit 46 segonn, lwen avek rekord Simon Jaffa ki ti mete an 2009, 3 erdtan 30 minit 19 segonn. The most gorgeous run that I've ever been on, for sure. So running that much in such a beautiful place makes it easier, but it was very painful. Yen Wong pou termin dan dezyenm plas, li son letan pou 4 erdtan 42 minit 42 segonn. It was very challenging, but I'm glad it rained because it wasn't so hot. Anna Barra i termin dan trwazyenm pozisyon, konpare avek lannen pase, kot i ti termin dan katriyenm pozisyon avek en letan 4 erdtan 29 minit 10 segonn. Pour lannen 2018, son letan Anna Barra i 4 erdtan 51 minit 41 segonn. I would love to. Your first marathon ever. My first ever. You are amazing. Oh my gosh, I'm so proud of you. Yeah, I'm staying with all my friends in a big house, all 12 of us, and it's been beautiful, and we're having the best time in Seychelles. Oh yeah, definitely. I have to defend the title. Donk, randevou pour en lot Eco Marathon i progranmen pour Fevriye 2019. Byensir, okour sa semenn, nou pou annan lezot reportaz, kot la nou pou konn bann lezot venker, lezot lakours dan sa Eco Friendly Marathon. Me mon pou kontinyen avek judo, i annan klib elit ki pe met pare pour bann konpetisyon ki pou annan sa lannen. Sa pa zis an term lantrennman bann judoka, me osi dan lezot laspe. Yer sa klib ti organiz en sesyon spesyal kot son bann manm ti konn plis lo bann rol e bann desizyon ki bann refri i donnen dan en konba. Judo, parey nenport ki lezot sport, i annan son bann lalwa e regilasyon ki son bann atlet, lantrener e zofisye i bezwen reste azour avek. Se dan sa laliny ki klib elit ki baze Roche Caiman ti organiz sa sesyon spesyal pour son bann judoka, mazorite zot i bann zenn. Sa sesyon ti prensipalman lo bann desizyon ki refri i donnen, par egzanp, kan ki annan en fot e ki kalite aksyon ki enterdi ki kapab fer en judoka perdi en konba san ki i pe realize. Sa sesyon ti koordinen par refri enternasyonal Ravi Valmont, asiste par André César. Lalwa IJF in sanze depi 2017, e i annan nouvo osi ki zot in fek aplike lo 2018. So nou bezwen met tou atlet azour avek sa bann nouvo devlopman lo refereeing. Akoz i enportan pour bann atlet sirtou konn sa bann keksoz? Well, en atlet i kapab perdi en konba zis par bann fot ki i enterdi e zot pa konnen. Se sa mon krwar pour dir i enportan pour nou montre zot en fason zisteman pour zot pa perdi konba dan lenbesilite. Parfwa ou vwar i annan bann atlet, gouvernman i pey zot tiket avyon, i pey landrwa reste, zis pour zot al perdi dan en konpetisyon enternasyonal o nivo, me zot, akoz zot pa azour avek nouvo devlopman, nouvo lareg dan judo li menm. Apre ki bann koordinater sa sesyon ti'n donn plizyer legzanp, sans la ti pour bann judoka zot menm pour met an pratik sa ki zot ti'n aprann. Byensir ti annan plizyer fot e repetisyon, me bann ankadrer ti la pour korize e donn plis leksplikasyon kot ti neseser. An gro, ti annan bon partisipasyon bann judoka ki ti sorti dan sa sesyon avek plis konesans. Nou'n aprann bann nouvo lalwa ki nou ti pou byen bezwen dan konpetisyon. Nou'n aprann ki bann nouvo penalizasyon. Nou'n aprann bann ki mannyer pour vin en refri, kwa ki en refri i fer. Ki mannyer ou'n vwar sa ou? Mon'n war li ti oke, apre mon Sensei Cézanne vin along, ti gou. Mon war li ti oke mwan. Tou manrmay mon krwar in fer zot mye pour zot ganny konpran ki nou pe sey aprann pour nou kapab ler nou annan nou prosen konpetisyon, pour nou konnen ki nou pou fer pour san okenn problenm. Bon, i enportan aprann bann keksoz koumsa? Wi, i enportan pour konnen si refri pa pe vol okenn keksoz, ki tou manrmay i konn son drwa ler i pe fer konpetisyon. Si refri i dir li me i fer keksoz mal, i konnen pour dir, i konnen napa lalwa, i konnen ki pe fer, i konnen ki refri pe dir li, i ganny konpran. Me sa sesyon yer ti zis en konmansman pour bann judoka klib elit ki anba responsabilite lantrener Francis Labrousse. Sa klib pou aprezan teste vre konesans son bann judoka ler zot zwenn ankor wikenn prosenn. Me le 3, nou pou fer en konpetisyon zis nou klib, zis pour manrmay met sa an pratik. Oke, zot pou zot menm, zot pou zer zot prop konpetisyon, zot pou refri zot menm, zot latab ofisyel, zis pour zot azour en pe what's going on dan sa lafanmir officiating. Be nou, nou pe esey met nou azour avek en pti morso lareg enternasyonal. Akoz si nou pa konmans avek bann zenn marmay, e letan zot pou ariv en pti pe o nivo senior, junior, zot pou war zot en pe stuck. Klib Judo Elite i ekspekte ankor aktiv sa lannen avek lorganizasyon zot bann konpetisyon lokal, osi byen ki enn enternasyonal, avek partisipasyon bann judoka etranze, prensipalman bann ki sorti dan larezyon. Vwala, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Pour plis aktyalite sportiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.